The voluntary surrender of guns and hunting weapons to Asukhomi Village Council ceremony cum inauguration of resting shed at Asukhomi Community Reserved Area was held on May 13th. Tokao Kinimi, IFS, Wildlife Warden Dimapur, unveiled the monolith. Speaking at the program, Kinimi said the surrendering of guns is surely God's will and added that we are slowly losing fauna species, and by doing this, the Asukhomi village was setting a very good example. Kinimi said that the initiative wasn't for short-term benefits but long-term investments. The wildlife warden also assured that the department will always give their full support in this initiative. He alo plo. He na vetal ke surely alo plo. He pu situation he kon alo plo. Ni la shao kai. Ikim nong no kon he te ku example dekal ke na ek tam ke nong papel. Ya te achi pishkina Askhom na he pu alo shishkina. He pa na achi pishkina pi. Nong na example li chil kyo. Ak kum khana. Li chil ke te e kon alo he amlo kene pine. Kumsulani. Ina encouraging shai kyo, he, nong ne hi shai kyo. Kile mamlo lipi kilo. Government ne he, shim lala he, ning wong ne shi tsama, ning ne hi shai kim government ni tsama, tipu angle na kumsu kilo. He, tiki kumo ke, conservation hi pu ye, topic ye, nong ne shai kyo, khan le nong na sacrifice kyo ti tole government na nong chumlam tha nong na kumsa kyo crore crore chumlam tha ikim ye pisa na khul kyo me. Dr. Hutoka Y Jakha, while giving a brief note on Askhami Community Reserve, said that the idea was initiated in the year 2019. He said that the villagers in the year 2021 rescued a rare primate, slow loris, and was returned to its natural habitat, and for which Kito I Zimomi, IRS, CNS, Planning and Coordination, Tourism Department, conveyed his appreciation to the villagers for the noble act, and Hornbill TV awarded the villagers from their Flora and Fauna Fund to the village community for the same. Also speaking at the program, DFO Zunheboto, Dr. Prabhat Kumar, lauded the villagers for taking hardships, climbing top of the hill with tools and materials and having built the resting shed. Forest Department has given us some amount. So from where we have given about 12,000 kuroiler chicks along with feeds. Now this year, from the Forest Department again, we received certain amount, and the amount which was sanctioned, which we took over from the last sanction, we are planning to give 40 piglets as well as the construction. Khan bishi hoise, aru jungle to ami laga bishi chotu hoi jaise, aru janwar khan bi bishi kamti hoi jaise. Itu karne ami ke itu to protect kuribo lage. To moi tinta reason dibo. Sabi, tate bi sabi, itu to jungle hi thakise. Yate ami khan ahi kena ghor banaise. Ami khan ini itu nishina complain kore human animal conflict. Ki ami laga basti te to janwar ahi ase, ami laga itu guru gauri itu to ki koi ami laga property bi damage kore. Hoile bi itu to hosa nai. Ami khan tai laga mati te jai kena jungle katise, janwar khan ke ulai dise. Janwar khan to kobo na pare, jungle to kobo na pare. Ami khan enika kurise. Ivan Zimomi, team leader, TVBCLN, said that the people of conserved areas don't necessarily go searching for visitors and government. It is them that come searching, and added that their work will reflect back and people will perceive that their village are full of good people and are all united. Vivika Sema, ACF, while exhorting the gathering, said that the village was funded with the meager amount by the Department of Wildlife Conservation for construction of resting shed, but with cooperation of the villagers and leaders, they could come this far. Tishe bena ba nyungo ya, thu bena nge. Ashlega ngu laga, thok hap chop laga, thu bena nge. Ipu. Kile hi forest ain, kile hi community reserve ain, kile hi community conservation areas ain. Government na, o team na, be jo ithi bang ge. No na pina monam, as pala community reserve ain ge, ono pana society team alo ke kol khan ge na. Unity ahi kena FQ tipo government no kümla vecho no direct reflection government ni thivani. This reserve was funded, is funded by the ministry, and then we received very some meager amount, but yes, the villagers and all of us, with the GBs and the council, we have come this far.